Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak samuanyo, kembali lagi bersama saya Pudin dalam rangka Pacah Talua Limo. Di Pacah Talua Limo ko, denai ni membahas tentang jam gadang. Oke, dunsanak, di jam gadang ko, pasti tampek jam gadang ko, dunsanak tahu di ma tampeknyo, yaitunyo di Kota Bukittinggi. Di Kota Bukittinggi ko, pasti dunsanak pernah pergi berkunjung ka Kota Bukittinggi kan, ka jam gadang apolai. Ha, kini den akan membahas tentang manga-manga se awak di Bukittinggi, di jam gadang, sekitar jam gadang ko dunsanak. Ha, beko lah dunsanak. Yang partamo, urang bafoto-foto. Mana tepuk tangannya, Bujang jo Gadih? Tepuk tangan balik. Angkat gelang, pergi yang goyang kopiah. Oke, Romi. Romi. Urang lah kan juara. Ya, kawan. Kini awak beko mupuk siko lah. Sudah ko awak bapisah ko mangangai lah. Beko mupuk siko kan? Iyo. Oke, kini. Oh, iyo, iyo. Masih, masih, ya. Lagu penghargaan. Baik, kawan. Ayo, ini tadi cari. Masih pandai ya? Lah, awas kan cari mana? Aduh, oh, ini siko mau mana? Mana boy siko, Pak? Alah, mungkin cuma nak cewek, Pak. 2 jam kemudian. Mati lah paja ni. Manunggu lamo, bialah, mati lah. Kiro-kiro dunsanak, apo nan ka tajadi? Hei, kawan, lah lamo dah rumah, buat cari, Pak. Malam, malam hari ya. Nah, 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 kita cari dulu, ah. Mantap, mantap. Hei, kawan. Awak parkir, Pak. Kak. Lah bapayah kami mancari siko, anjir. Wih, baitu lah. Alah, panek urang mancari. Akhianyo, kami tunjuk kan. Tapi dunsanak, iko ado nan labiah parah ni dunsanak. Lah lalu talintian ka kade urang, lalu ka kade urang. Tapi, di ma nyo, eh? Iko lah. Cowok lah pakai. Namuah lah, namuah. Oi. Adi lampu dah. Kau lampu dah, Kak? Lampu dah, Kak, eh? Pengen. Oke, itulah dunsanak. Oh, lah payah-payah lamo-lamo tagak, kironyo batanyo se nyo. Tapi ado lo sanak, kalau di Jam Gadang, di Ramayana dunsanak yo. Di dalam Ramayana tu ado urang nan onggak di muko ka dalam, oh, gadang tibo. Alah pas naiak janjang bajalan tu sanak, ndak pandai nyo doh, madikun tu. Anak, itu ndak pandai. Caliak ni, itu ah, mereka contohnyo, mereka caliak deh. Tapi ado lo sanak, nan inyo bajalan di Ramayana ko, kadang antah lai basikola urang ko antah indak, eh. Mancaliak diskon ko kurang mangarati, salah pengertian mereka lah. Oh, ngeri. Murah banget. Nah, kasadonyo itulah video dari kami. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya, dan follow IG-nya yang di bawah ini. Tunggu pacah talua, video pacah talua selanjutnya. Dan Well, you done done me, and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I